Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsuna biha bi ibadikas salihin dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Matang sedaya para alim ulama, para kiai, wabil khusus al-mukarram Bapak Kiai Masihati beserta ibu serta keluarga ingkang kula muliakan, sedaya para kiai ingkang rawuh dalam rangka ngaji bareng fakta subuh ingkang kula paringi sedaya jemaah Masjid Jami Al-Hidayah Kampung Sukri rahimahullah. Alhamdulillah wonten ing enjang menika kula saged nandhaken sowan wonten ing panggilan ingkang berkah Masjid Jami Al-Hidayah menika. Mugi-mugi kempal kita menika saged menambah pengetahuan tentang agama utawi ilmu ingkang saged kita amal khususipun babagan ibadah. Allahumma amin. Saderengipun kita merasakan pembahasan tentang wudu niki kawula nambahi napa kawula sawuh pemutihan Bapak Yai Mas Lahuddin tentang fadilah sholawat itu kathah. Niki selawat niku ternyata ada sebuah penegasan di dalam bacaan salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, bahwa di situ wonten penegasan bahwa Allah, kita berdoa kepada Allah semoga memberi rahmat kepada kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nah itu di situ ada penegasan bahwa kanjeng Nabi niku mriku statusnya sebagai penerima rahmat, dan Allah lah yang memberikan rahmat. Dan itu penting dipahami karena kanjeng Nabi itu dakwah awalnya itu dakwah di tengah-tengah masyarakat yang sudah begitu mengkultuskan kepada Nabi sebelumnya. Ini kok pada Nabi Isa alaihissalam, sampai hebatnya Nabi Isa itu sampai dianggap sebagai anak Tuhan. Nah ini sekaligus dengan bacaan sholawat itu menetralisir bahwa Nabi itu buatan Tuhan, sanes Tuhan. Nabi itu kita Gusti Allah, hamba Tuhan. Dan tentu banyak membaca sholawat niku sekaligus kita meyakini bahwa yang memberikan semuanya, meskipun kita berdoa untuk tercukupnya hajat, yang memberikan kecukupan itu semua adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, wasilah Nabi kita. Terus ampun ngantos kita punya kepahaman yang memberikan semuanya itu semua dari Nabi. Nabi itu hanya sebagai hamba yang perantara kita untuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lan anggenipun membaca selawat niki bagi kita yang mazhab Syafi'i
harus punya akidah mengikuti akidah sunnah wal jamaah. Niku penting anggen rumaca selawat sing lengkap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Anak ajma'in itu penting ajma'in. Niki ciri khas selawatnya ahlu sunnah wal jamaah. Wa sahbihi ajma'in. Sebab di luar ahlu sunnah wal jamaah niku mboten onten sing meyakini bahwa sahabat niku ya ora kabeh. Sing diakui niku mboten kabeh. Padahal menurut ulama ahlu sunnah wal jamaah semua sahabat niku adalah baik. Semua sahabat niku punya keistimewaan dan perlu diikutkan dalam membaca sholawat. Termasuk diantaranya mazhab Syiah, paham Syiah itu menganggap yang patut diikuti ya hanya sahabat Nabi, sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, boten. Dan kita ahlu sunnah wal jamaah semuanya. Mulanya antar ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Semoga kita terasakan hari ini pembahasan sunat wudu. Kalau ini ahad, kalau ini sampun dumugi nomor 19. Niki yang ke-14 wa minha tanfifi bila mudrin sing kagungan bajuri ikut Saifah 59. Termasuk di antara sunat-sunat itu adalah tamsih, meninggalkan nyirbedi bila mudrin nek mboten wudu. Li'annahu yuzilu athar ibadah. Mengapa nyirbedi sak sampun wudu niku mboten dianjurkan? Sunate malah meninggalkan serbedan ngelap. Karena begitu kita ngelap bekas wudu niku berarti menghilangkan bekas dari ibadah. Banyu sing wudu niku tesih nempel teng awak kan tesih teles. Niku adalah teles-teles yang bagus karena bekas untuk ibadah. Lah ketika dihilangkan maka bekas ibadah tersebut jadi hilang. Dan niku makanya sebaiknya bar wudu niku mboten dikelap. Niku nek tanpa wudu. Amma bi udrin kabartin wa khawfil tisaqi najasatin wa iradati tayammin akibal wudu fala karahata. Serbedan ngelap sak sampun wudu niku dihukumi makruh ketika tidak ada wudu. Nah, maka ketika ada wudu hukum menjadi berubah. Jadi mboten makruh. Contohnya wudu atau jenis adem anggar mboten tilap niku ademnya jadi bertahan lama. Tilap niku hukumnya jadi mboten makruh. Terus nomor kali khawatir bersinggungan dengan najis. Najis niku menawi temempel awak najis garing awak teles niku najis awak itu jadi melu kenang najis mutanajis. Namun ketika najis niku garing awak niku pun garing senajan kita senggolan karo najis mboten menyebabkan awak najis. Contohnya seniki bar wudu lah niku ana tembelek cecek nang tempat sholat disingkir nang nggo tangannya masih teles niku tangannya dadi kenang najis nggo sholat mboten sah. Namun ketika kita pun serbet bar wudu pun dilap diserbeti nganggo anduk. Lah untuk nyingkiraken barang najis sing garing niku kita menyentuh mboten perlu dikumbah malih karena bersentuhan kering dengan kering itu mboten menyebabkan tanah najis. Lah niku ketika ada hajat semacam itu niku berarti nyerbedi ba'da wudu niku mboten
boten dihukumi makruh. Begitu juga contoh malih setelah wudu badhe tayamum. Niki kados dene tiyang ingkang salah satu anggota wudu niku terkena luka diperban sehingga untuk wudu niku kan mboten saged merata kabeh. Kados dene umpamane niki teng tangan sing kudu diwasuh niku wonten sing diperban. Lah anggenipun wudu niku kan harus ditambah dengan tayamum. Masuk tangan sing bagian sing sehat, setelah masuk tangan sing sehat kemudian tayamum atau tayamum dulu terus masuki anggota tangan sing sehat. Itu tayamumnya sebagai pengganti masuk nggauta. Lah setelah tayamum itu kan terus meneruskan wudu terus ngusap sebagian sirah terus masuk sikil. Niku menawi badane masuk tangan sing sehat terus arep tayamum, langsung tayamum nek mboten garing nggih angel tayamum tanganan teles niku angel, raine teles. Lah niku maka diserbeti mboten makruh. Niku serbetan termasuk mudul sehingga mboten makruh. Fala karo. Lah seniki wa in nasaba fal aula alla yakuna bi tarfi tawfihi wala bidaihi lima qila innahu yuridul faqra wal nisyan. Lah kemudian ketika kita mau ngelap nggawata sing nembe wudu nembe diwudoni teles arep dilap ya meskipun mriki ngelap itu kan bisa dihukumi anang udur utawa mboten udur niku sami mawon. Lah niki menawi kita badhe ngelap niku carane napa ngelape niku ampun nganggo barang sing tinggo kelambi sing tinggo terus ngelap sarung sing aki tinggo terus ngelap niku mboten sae. Lah pun dadi kebiasaan kita nek berarti bar wudu kan kita menyediakan anduk nggih pakailah anduk lap sing khusus. Sebab napa menawi kita ngelap nganggo kelambi sing tinggo utawane sarung sing lagi tinggo niku yuridul faqra niku bisa menyebabkan fakir wan nisyan bisa menyebabkan pelupa kelalenan. Lah niku orang ngelap nganggo kuwi wis kelalenan malah ditambahi ngelap nganggo gombalan dadi kelalenane tambah. Lah niku pramila menawi ngelap niku nggih palangan nganggo anduk nganggo lap sing khusus kain sing khusus untuk ngelap. Wa minha tarkun nafdi li'annahu katabarri minal ibadah. Kesunatan wudu sing nomor 16 niku meninggalkan nyipat-nyipataken. Jadi bar wudu kan teles niku mbok ampun dikipat-kipataken. Umpamane kepengen banyune garing orang gawa anduk kan dikipat-kipataken. Lah niku sebaiknya jangan dikipat-kipataken. Mengapa? Niku kaya dene nyipat-nyipataken kan yang mikir-mikirna kayak nyingkirna terus ngibadah kayak orang nyaman temen kipat-kipatakan kayak membebaskan diri dari ibadah. Dan itu pramila ampun ngipat-ngipatakan itu dihukumi makruh sehingga sebaiknya sunatan itu ditinggalkan. Lah sementara ada hadis wa amma khabaru annahu sallallahu alaihi wasallam atatul maimunatu bimin dilin faradahu wa ja'ala yaqul bil ma hakadha yanfadhu fali bayanul jawaz. Lah Kanjeng Nabi sendiri itu pernah suatu ketika garwanipun ingkang namanipun Bu Maimunah niku menyediakan mendil sapu tangan handuk lah nyiapaken handuk
Lah Kanjeng Nabi terus mboten nganggo anduk niku tapi malah nyipat-nyipataken. Lah niku Kanjeng Nabi uliye melakukan hal seperti itu niku mboten dihukumi makruh. Nek kita yang melakukan seperti itu dihukumi makruh. Lah bedanya napa nek Kanjeng Nabi anggenipun melakukan nyipat-nyipataken niku memberikan penjelasan bahwa nyipat-nyipataken ya ora dosa. Ora apa-apa ming kurang prayoga. Nah, itu Kanjeng Nabi terus menjelaskan hukum bahwa itu sebenarnya ya boleh. Mboten menyebabkan kudune batal perbuatan dosa itu mboten. Itu libayan jawab untuk menerangkan bahwa itu adalah sebenarnya ya boleh, cuma sebaiknya dihindari. Itu sampun kata sana kesunatan-kesunatan yang ada di dalam ibadah inggih menika wudu sampun 16 mawon. Ingkang sak yaktosipun niku tesih kathah banget. Tapi niki teng Bajuri disebutaken dugi 16. Terus kita lajengaken pembahasan nek wau yang disunatkan di dalam wudu. Lah seniki kanten pembahasan ngibadah nopo sing disunatkan wudu atau perbuatan apa yang kita itu disunatkan untuk berwudu terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tatimmatun yusannul wudu'u li qiraatil Qur'an. Yusannu den sunataken apa wudu li qiraatil Qur'an krana maca Al-Qur'an. Sing pertama disunatkan wudu ketika kita akan membaca Al-Qur'an. Niki teng mriki kata-katanya qiraah maca nggih. Maca niku kan mboten kudu mek. Bisa karena sudah di luar kepala hafalan. Bisa maca tulisan sing kita tidak menyentuh. Niku namun disunataken berwudu. Nah, ketika kita pegang mushaf, pegang Al-Qur'an, niku mboten namung sunat, niku wajib dalam keadaan suci, harus dalam keadaan punya wudu. Jadi niki sing sunat niku ketika kita membaca Al-Qur'an tapi mboten menyentuh, mboten ngemek datang Al-Qur'an. Nomor kali wasimahu mirengaken bacaan Al-Qur'an. Wonten tiyang deres kula jenengan ngrungokaken niku sing maca kali sing ngrungokna kan sama-sama punya pahala. Jadi sing ngrungokna maca Quran itu nggih duwe pahala kaya sing maca. Meskipun mungkin nggih ada bedanya tapi sama-sama mendapat pahala. Lah kita disunatkan ketika hanya mendengarkan Al-Qur'an itu pun disunatkan untuk berwudu. Wal hadis mirengaken pengajian sing maca hadis. Ana wong memberikan penjelasan tentang hadis kita ngrungokaken niku disunatkan wudu. Wasimahu wa riwayatuhu ngrungokaken nggih disunatkan wudu, meriwayatkan hadis juga disunatkan untuk berwudu. Terus sing maca sing wal hadis itu berarti sing maca membacakan hadis niku juga disunatkan berwudu. Wa hamlu kutubil hadis gawa kitab-kitab yang isinya tentang hadis niku nggih disunatkan berwudu. Wa tafsir kitab tafsir niku nggih disunatkan wudu. Jadi tafsir niku penjelasan tentang ayat Al-Qur'an niku namanya tafsir. Jadi ayat Al-Qur'an itu kadang-kadang kita memahaminya angel kemudian ditafsiri. Ayatnya tafsir Jalalain, tafsir Munir, tafsir Baidawi dan sebagainya. Niku kitab-kitab tafsir niku kita anggenipun maca napa nggawa menawi kita nggawa niku sunate wudu. Dadi mboten kudu wudu kaya nek nggawa Al-Qur'an. Awas niki tafsir nggih sanes terjemahan nggih. Nek terjemahan niku sami di mushaf harus membawanya itu harus pakai wudu,
harus dalam keadaan berwudu, dalam keadaan suci. Termasuk sing potongan-potongan Al-Qur'an kayak ini surat Yasin, Majmuk nggih, Majmuk kumpulan ayat surat-surat pendek. Niku kan hakikatnya niku Al-Qur'an. Niku anggenipun beto nggih kedah dalam keadaan berwudu. Niki sing sunat, namung sunat wudu niku tafsir. Kadosne tafsir Jalalain, kitab niku namanya kitab, mboten mutlak Al-Qur'an, niku kitab tafsir. Nah niku tafsir Jalalain niki termasuk kitab tafsir sing antarane tulisan tafsirnya kali tulisan ayat Al-Qur'an niku hampir sama. Akeh tulisan tafsirnya selisihnya hanya sedikit, hanya beberapa huruf. Lah niku boleh dibawa oleh orang yang tidak berwudu, namun tetap disunatkan berwudu. Mengapa? Karena dikhawatirkan ada yang salah cetak sehingga huruf-huruf tafsir ini ada yang berkurang. Nah, ketika berkurang sehingga tulisan ayat ini luwih akeh daripada tulisan tafsirnya niku, maka tidak boleh dibawa oleh orang yang tidak berwudu. Mulane nek gawa tafsir niku ya disunatkan berwudu. Nah, meskipun tidak wajib, tapi niku hukumnya sunat. Wal fikhi gawa kitab fikih, jenengan betul kitab takrib apa gawa kitab bajuri niku pun disunatkan berwudu, mboten wajib tapi sunat. Wa kitabatiha juga menuliskan ayat Al-Qur'an, menuliskan hadis, menuliskan ilmu fikih, menuliskan tafsir niku juga disunatkan berwudu. Wa qiraatul ilmi syar'i, membacakan ilmu syara', ilmu agama. Padahal jenengan teng dalem niki sing kagungan musola napa kagungan jamaah ngisi pengajian. Niku ngisi pengajian kan nerangaken hukum-hukum fikih, hukum-hukum syar'i niku nggih disunatkan berwudu. Wal adzanu juga adzan. Adzan mboten kudu suci tapi sunat dalam keadaan suci. Wal julusu fil masjidi, lenggah ing dalam jero masjid sing ora niat iktikaf niku napa lenggah nang jero masjid tok niku disunatkan untuk berwudu. Ora salat, ora maca Quran, ning pokoke ya nang jero masjid kepengin oleh ganjaran niku disunatkan untuk berwudu. Wa dukhuluhu mlebu masjid ukur liwat tok niku nggih disunatkan berwudu, karena masjid niku adalah rumah yang dimuliakan oleh Allah, sehingga kita sebaiknya niku masuk masjid jangan dalam keadaan punya hadas, sebaiknya berwudu dulu menawi badhe mlebet datang masjid. Meskipun masjid anak nyapu lah, masjid arep neliti jam, masjid namun kepengen bener ngamik niku nggih tetep disunatkan untuk berwudu, tapi mboten wajib. Wal wuqufu bi Arafah, wukuf ing dalem Arafah bagi jamaah haji tanggal 9 setelah zuhur niku kan wukuf teng Arafah niku mboten wajib wudu, tapi itu hanya sunat. Rangkaian ibadah haji sing wajib wudu niku namung tawaf nih Pak ini. Namung tawaf. Sami terus wukuf nang Arafah, wukuf nang Musdalifah, mabit niku mboten wajib dalam keadaan wudu. Wasa'yu, niki sa'i lari-lari kecil antara Safa sampai Marwah bolak-balik sampai 7 kali niku
sunatnya juga dalam keadaan berwudu. Wa ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wasallam, ziarah kuburannya Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu juga disunahkan dalam keadaan berwudu. Wa ghairihi lan liyane kuburan Kanjeng Nabi, termasuk kula dengan pada ziarah yang sepuh, termasuk ziarah para wali niku sunatnya dalam keadaan berwudu. Iki ora diomongna ben wis terbiasa nggih. Enggak ziarah biasa wudu. Ming umpamane wingi-wingi kan orang ngerti hukumnya, ini kan jadi ngerti hukumnya. Hukumnya sunat berwudu. Wa min hamlil mayit, juga disunatkan berwudu setelah enggak gotong mayit. Jadi umpamanya dengan kalau jenengan itu gotong mayit, gotong jenazah, niku bar gotong disunatkan wudu. Lah menawi kula jenengan nembe ngedusi mayit niku sunate ora kon wudu, namung adus. Adus setelah ngedusi mayit niku sunat. Tapi anggar menggawa gotong mayit tok mboten melu ngedusi. Utawane ya orang gotong ming kadang-kadang takziah terus buka ngemek. Niku disunatkan untuk berwudu. Wa min hamlil mayit wa masih lan ngemek. Bar ngemek mayit, menyentuh mayit disunatkan untuk berwudu. Karena apa? Mayit niku kan jasad sing sudah tidak bernyawa. Niku memang duweni pengaruh terhadap kesehatan. Nggih. Jadi mulane setelah kita menyentuh disunatkan untuk bersih-bersih dikumbah awake. Lan apa malih nek jaman seniki mayitane kenang COVID-19 umpamane menyentuh kalau malah ora nggih. Ya kita nembe takziah ya kon cuci tangan. Niku janjane wis didhawuhi oleh aturan agama niki. Jadi nek sing nembe ngemek apa-apa nang pertimbangan apa pun sunat berwudu. Janjane enggak anu kita pun ngamalaken agama niki sempurna secara kafah niku ya pun ngamalaken protokol kesehatan jangan. Ning kadang-kadang wong Islam dewek sing duwe aturan protokol kesehatan mboten badhe ngetekaken, sehingga anggapannya protokol kesehatan itu lebih daripada mengamalkan agama. Padahal itu sebenarnya protokol kesehatan sudah lebih sudah ada di dalam hukum Islam. Nah ini kita cuci tangan kan tangan paling nggih tangan nggih mboten kon rauh barang. Nah nek kudu napa? Ya cuci tangan diping pira kali cuci tangan. Sedurunge wudu ya wis cuci pepek-pepek kok rauh ping 3 masuk tangan nganti tekan sikut dhuwur sikut melu diwasu. Bar kuwi terus sirahe nggih diusap-usap. Terus sikil kupingnya barang diusap terus sikil. Itu kan komplit banget. Ini untuk menjaga kesehatan sangat-sangatlah sempurna. Wa minal fasdi, disunatkan wudu juga setelah rampung cantuk. Cantuk niku mengeluarkan darah kotor. Untuk menjaga kesehatan darah kotor dikeluarkan. Bekam niku nggih sunat setelah rampung niku disunatkan berwudu wal hijamah. Niku dua macam mengeluarkan darah, ana sing disedot, ana sing cara lain itu kedua-duanya sama setelah dikeluarkan darahnya untuk menjaga kesehatan itu disunatkan berwudu. Wal qoi setelah mutah-mutah. Jadi setelah mutah-mutah kan mengeluarkan energi dan niku kotor karena utah-utah niku najis. Niku disunatkan berwudu sehingga hilang najisnya terus energinya bisa pulih kembali. Wa aklu lahmil jazur, disunatkan juga berwudu setelah makan daging unta. Nah niki bagi nang daerah Padang Pasir sing akeh unta. Niki kon disunatkan berwudu setelah makan daging unta. Wa qahatin musolli,
Wa qahqahatul musolli niki kadang-kadang anak wong salat nganti guyu latah-latah. Niku kan membatalkan jane. Membatalkan ya orang bener di sembahyang masa guyu latah-latah kayak orang mengagungkan temen. Nah niku maka niki mestinya dihukumi dosa cilik mulane bar kayak itu tuh ya disunatkan wudu sehingga secara hukum niku anggere wudu kan dosa-dosanya hilang. Walin nawi niki krana arep turu kita badhe sare niku sunat wudu dalam keadaan wudu sehingga mangke dalam keadaan tidur niku selalu dijaga oleh malaikat. Kalaupun kita mimpi ya impinya mimpi yang bermakna. Niku nek dalam keadaan berwudu orang permeng kembangnya turu. Ini kan kadang-kadang kita ngimpi, wah ngimpi ketemu Mbah Kiai, ngimpi ketemu guru, apa mana bisa ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, itu luar biasa. Lah kadang-kadang juga kita ngimpi-ngimpi sing ora bermakna, ya kur guyon lah, ngimpi ini guyon. Apa mana ngimpi ketemu wong gemblung, ya kayak wong gemblung. Ini kan tidak punya makna. Ya wong gemblung biasanya kan orang bisa wong gemblung wis etek dia melayu dene ora geser-geser ora cek nang di tempat. Nah itu ngimpi sing tidak bermakna. Ataupun bahkan kita sering nonton apa tindian gitu. Nah ini mungkin bisa diminimalisir agar orang yang sering tindian. Niku anggar tindian apa sebadhe mapan turun itu tiga waktu disit, namanya tindiannya jadi hilang karena nek kita dalam keadaan wudu itu dijaga oleh malaikat. Wa indal ghadabi wal yaqdati setelah bangun tidur meskipun urung arep salat niku ya disunatkan wudu. Bangun tidurku terus wudu kayak gue. Aku jadi kan bangun tidurku terus mandi tidak lupa menggosok gigi. Nah niki kita sing akhir ngaji ya bangun tidur terus wudu. Niki sunat. Wa indal ghadabi ketika marah. Nah kita berinteraksi sosial dengan antara suami istri, dengan keluarga, dengan tangga, dengan teman, niku kan tidak luput dari hal-hal yang menimbulkan marah. Nah, ketika kita marah, cepet-cepet wudu. Sebabnya nopo godok niku ditimbulkan oleh setan. Setan niku terbuat dari api, mulanya nggak wong kesu panas. Sing mau kademen digawa kesu, insyaallah dadi mati kuwi kademen. Nah niku sebab anggar marah niku memang panas. Kupingnya jadi abang kok. Kadang-kadang mripate orang jadi milu abang. Nah cepet-cepet bersegeralah berwudu ketika kita marah. Sebab jadi penyebab marah adalah setan terbuat dari api. Lah wudu dengan air itu kan dari adem. Niku bisa mengurangi rasa gendu, rasa bohong. Wa kullu kalimatin qabihatin. Terus nembe ngomong sing ora patut diomongaken. Ucapan-ucapan sing saru, sing kasar, sing boten main niku kan dosa meskipun dosa cilik. Dan niku ketika baru mengucapkan semacam itu kita disunatkan berwudu sehingga dosanya terus ambrol. Wa min qasis syarif setelah nyukur kumis. Kumis kan sunat dicukur. Langgan nembe nyukur kumis disunatkan berwudu. Di samping niki sunat niku juga anggar ora digawa wudu. Niku bekas-bekas rambut sing terus dicukur kan bisa nempel mawon temen niku. Kok digawa ambekan malah katut lebih rung kan bahaya. Nah niku maka niki disuratkan wudu anggar digawa wudu kan
ambrol kabeh resik, sing rambut kemempeng resik, terus mau ana kotoran-kotoran kulit sing teng ngisor kumis niku nggih anggere digawa wudu kan dadi resik. Iki maka disunatkan. Wahal irroksi nembe nyukur sirah. Lah nyukur sirah niku jane sing sunat iku namung loro. Siji nyukur sirah bayi sing nembe dilahiraken nggih umur 7 dina niku disunatkan dicukur. Lah nomor loro nyukur ketika haji. Ketika haji napa umroh niku cukur sing nyukur sirah sing ibadah nggih niku. Adapun kita rambutnya dawa mau cukur niku mboten sunat hukum asline. Termasuk nek zaman kula cilik biyen anggere dina Jumat cukur, anggere cukur dina Jumat. Niku janjane nyukur sing liyane rambut sirah sing sunat. Kayak dene kumis, kayak dene kudu camplakan terus gulung ngisor sampai kemaluan niku disunatkan dibuang setiap hari Jumat. Nah niku nek nyukur sirah niku sing ibadah nggih wong namung loro. Bar ketika bayi dijenengi terus karo jamaah haji sing nembe melakukan nusuk haji maupun umroh. Itu sebagai tahallul, sebagai penutup ibadah nusuk niku nggih. Salah satu diantaranya adalah cukur. Niku cukur sing nyukur sirah sing ibadah. Lah niku bar cukur disunatkan wudu. Nah, biasanya dia malah mboten wudu nggih malah adus nggih. Niki anggar adus ki urung mriki sunatan wudu. Nah iki teng mriki disunatkan adalah disunatkan wudu. Wa khutbatun ghairul jum'ah. Khutbah sing liyane khutbah Jumat. Ya termasuk dewek ceramah lah. Ceramah di pengajian kan dene pada bae khutbah. Niku disunatkan berwudu. Wa min lamsil rajul awil mar'ah badana khumsa. Terus senggolan karo wong wandu. Wong wandu niku wong sing duwe alat kelamin loro tapi urung genah. Ya lanang apa wadon. Niku jenenge khumsa. Urung genah statusnya dia niku memang urung genah. Sebab memang punya dua alat kelamin, kedua-duanya sama berfungsi. Namun mawon penampilan itu bisa. Kadang-kadang penampilan laki-laki, kadang-kadang ada juga yang berpenampilan perempuan. Tapi yang namanya khumsan itu yang punya dua alat kelamin dan kedua-duanya sudah dibedakan mana yang asli dan mana yang bukan asli. Sebab kedua-duanya bisa keluar sebagaimana alat kelamin yang normal. Nah itu jenenge khunsa. Lah niku ketika kita menyentuh khunsa, senggolan salaman karo khunsa niku disunatkan berwudu. Nah, sebab bisa jadi kuwi jenenge hukumnya lanang, wong wadon nyenggol. Niku berarti cara hadas kan hadas batal wudune. Nah, maka disunatkan berwudu. Nah, ini kesunatan amalan-amalan yang disunatkan didahului dengan berwudu atau setelah mengamalkan itu disunatkan berwudu. Itu sekedik malih wayung dabu idamatul wudu liyakuna ala tahiratin daiman. Lah sunatan itu kita sebagai santri meskipun wis sepuh ya kita tetap sepatutnya kan santri wong seneng ngaji niki prayogane niku ngelanggakan wudu berarti begitu batal wudu niku sunnah. Tujuannya apa? Tujuannya supados kita selalu dalam keadaan suci sehingga malaikat rahmat selalu mendampingi kita. Lah niki sing ora disunatkan wudu niki supaya kita ngerti endi sing disunatkan endi sing boten.
Walayu dabul litukhulin ngalanah kamir arep sowan ratu niku ora disunatkan wudu. Upamane arep wudu ya apik tapi ora dadi hukum sunat krana arep sowan ratu. Dadi mboten masuk sunat. Wa ngaqdini akhir ngakat nikah mboten disunatkan wudu. Tapi anggap mau ngamalaken nglanggakan wudu mboten napa-napa, tapi ngakat nikah itu sendiri tidak menyebabkan kita sunat wudu. Walau si saubin nganggo klambi mboten sunat wudu. Wa khurujin li safarin metu untuk bepergian nggih mboten sunat wudu. Aku sunat apa wudu krana arep lelungan niku mboten sunat. Waliqai qadimin ketemu karo wong sing nembe bepergian niki mboten sunat wudu. Wa ziyaratin berkunjung saling berkunjung ziarah niki mboten sunat wudu. Sing sunat iku wong ziarah kaya ziarah kubur. Iki ziarah itu maksudnya hanya berkunjung saling berkunjung. Niku mboten sunat. Termasuk wa ziyaratul walidin, termasuk berkunjung karo wong tua niku mboten ada kesunatan wudu. Wasotikin berkunjung kepada teman dekat. Wa ayati maridin telik wong sakit nggih mboten sunat wudu. Wa tasyin janazatin ngiring jenazah nggih mboten sunat wudu. Wa tafalisukin manjing pasar. Mlebu pasar nggih mboten sunat wudu. Sing sunat wudu niku mlebu masjid. Nah niku tapi senajan mboten sunat kula wong malih arep wudu nggih usah sae tujuane idamatul wudu mboten tujuan arep mlebu pasar sunat wudu mboten. Iki supados kita saged mbedakaken pundi sing sunat, pundi sing mboten sunat. Kula kinten cukup semanten mugi dados tambahan pangatosan dados ilmu ingkang saged kita ngamal manfaat di dunia dan akhirat. Amin. Kirang-kirang pamuten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.